hommikust kõigile siis aasta esimesel Virumaa turismitegijate infohommikul. Mul on rõõm öelda, et 26. aasta plaanid on meil päris sellised ambitsioonikad, ägedad. Loodan, et meie ettevõtjatele ka see kõigile meeldib ja see toob teile ka rohkem kasu. Natuke oleme muutnud oma tegevust, et rohkem plaane avaldame teile peale 21. veebruari nagu aasta täiskava, aga siis selle aasta fookuses on kindlasti see, kuidas me saaksime oma sihtkohta paremini tutvustada, kuidas läbi lugude loomiste ja elamuste pakkumise siis inimesi siia rohkem meelitada ja sellest peaks kasu tõusma ikkagi siis nagu kõigile ettevõtjatele. Eraldi fookus on kindlasti ka toiduturismil ja äriturismil ja Virumaale on ka päris mitu toredat ettevõtet siin kerkimas ja oma uksi avamas selle aasta jooksul, nii et kindlasti on nendest abi ka ülejäänud piirkonna ettevõtjatele, sest jällegi rohkem inimesi on oodata. Aga et mitte pikalt siin teie väärtuslikku tööaega kulutada, sest nagu just sai öeldud, et need, kellel on talvel tööl, nemad peavad, eks ole, rege rautama talvel, aga enamusel meil on suvelooaeg ja siis täna on vaja nagu ettevalmistusi teha. Ja ma annaks sõna oma väga heale kolleegile Anule, kes siis tutvustab meie selle aasta uut sellist õppeprogrammi just lugude jutustamise alal ja juba on meil olemas seal ka kuupäevad, asjad, et Hanna, sa tahad midagi öelda? Ma tahan küsida, et kas kõik näevad ilusti slaide, sest et meie ei näe kahjuks. Aga Victoria ei näe ka slaide, seal on mingi jahtumine olnud lausa. See on hea märkus, ma üldse ei pööranud sellele tähelepanu, et vaatasin. Üks hetk, sest ma ise ma näen, et ma jagan, aga ma jagan kohe uuesti. Jaa. Nii, kas nüüd äkki on näha? Jaa, suurepärane. Aitäh sulle, Hanna. Aitäh, Hanna. Ja siis Victoria saadki panna kohe Anu slaidid ja Anu tutvustab meie uut põnevat programmi, nii et ärge siis ehmatage, et see ei ole mõeldud ainult giididele ja tutvustajatele, see on igale ettevõtjale kasulik, kes oskaks oma siis ümbruskonda ja sihtkohta paremini tutvustada. Palun, Anu. Aitäh. Tere hommikust minu poolt ka. Ja mina räägin siis meie 2026. aasta sellisest läbivast teemast. Me oleme nüüd võtnud suuna lugudele, kui me eelmisel aastal püüdsime külalislahkust üldisemalt lahti mõtestada ja leida neid häid nippe ja lähenemisi, et kuidas meie külalisi panna ennast oodatuna tundma, siis nüüd võiks sellele i-le täpi peale panna ja lisada juurde veel lood, kuna need lood sageli sellise emotsionaalse sideme külalistega just loovadki. Ja ongi plaanis meil siis selline programm, kus siis õpime lugusid jutustama. Ja milleks meil neid üldse vaja on, neid lugusid jutustada tegelikult ikkagi nende samade elamuste kinkimiseks. Kuna ikkagi turismis on emotsioonid ja elamused see kaup, millega kaubeldakse. Muidu oleks lihtsalt tegemist majutusega, lihtsalt söömisega, lihtsalt jalutuskäiguga, aga tavaliselt turismis just see hea lugu sinna juurde, see teeb sellest järjekordsest reisist meeldejääva elamuse ja seikluse. Ja inimesed ikkagi, kui nad reisivad, nad soovivad rohkem teada, et kuidas kohalikud elavad, mis lood siin on. Nad tahavad leida seda mingit emotsionaalset sidet sihtkohaga. Ja tavaliselt, kui nad selle emotsionaalse sideme on saavutanud, siis nad soovitavad ka parema meelega oma sõpradele, tuttavatele, tulevad ise tagasi, kuna midagi jääb ikka kripeldama, tahaks veel edasi uurida, nii põnevad lood olid, et just seda eristuvat kohalikku lugu tahetakse jagada.
Ja autentsus või siis maakeeli ehedus on just see, mis on see miski, mida külaline ootab. Seda ootab nii eestlane, seda ootab väliskülaline kindlasti, et tahetakse seda päris ehedat, ilustamata kogemust päris inimeste lugudega, et ei ole vaja teeselda, ei ole vaja näidata ennast kuidagi teistmoodi või paremana, vaid pigem otsida siis üles, et mis meie eripära on, mis meid teistest eristab ja seda siis jagada, seda autentsust. Ja üks hea põhjus minu arust veel, miks neid kohalikke lugusid väga on tarvis au sees hoida ja jutustada, on ka see, et teie olete enamus siin ettevõtjad, aga kui te enda töötajate peale mõtlete, siis teenindajatel samuti kohalikud lood, nad annavad, kui nad teavad neid, kui nad oskavad neid rääkida, kui nad oskavad soovitada, kuhu, mida vaatama minna, siis turismis töötavatel teenindajatel need annavad juurde kindlasti sellise enesekindluse või uhkuse, et nad ei too mitte lihtsalt toitu lauda, ei soovita päevapraadi, vaid nad soovitavad ka, kuhu minna, mis lugu meil siin on, mida te võiksite näiteks täna õhtul ette võtta, mida te jõuate homme hommikul veel ära teha. Et kui nad teavad neid kohalikke lugusid, siis nad oskavad neid soovitada ja nad kindlasti tunnevad ennast ka siis enesekindlamana ja sellise külalislahkuse saadikuna, nii et annate ühe sellise tugeva trumbi oma teenindajatele ka, kui neid lugusid nad rääkida oskavad ja tema ettevõttes neid au sees hoiate. Võib järgmise slaidi panna, Viktoria, palun. Aitäh. Ja Virumaa siis võikski olla selline sihtkoht, kuhu ei tulda mitte neid vaatamisväärsusi ainult uurima ja uudistama ja pildistama, vaid tullakse ikkagi elamusi otsima. Ma arvan, et see juba on selline sihtkoht, aga me saame ta veelgi põnevamaks ja atraktiivsemaks muuta. Ja nagu siin alguses juttu oli ka, see programm on siis mõeldud mitte ainult giididele, vaid ka kõikidele teistele teenusepakkujatele, turismiettevõtjatele, kindlasti kõikidele, kes turismis töötavad, et oskaks lugusid jutustada, seda külalislahkust läbi lugude edasi anda ja selliseid põnevaid uusi teenuseid ja elamusi ka siis luua nende lugude põhjal. Võib järgmise slaidi panna. Ja siia ma panin siis need koolitused, mis siia programmi kuuluvad. Ütlen kohe ära selle ka, et nad ei ole kuidagi nagu omavahel selles mõttes kohustuslikult seotud, et nüüd peab kindlasti igal pool käima, et see on küll programm, aga ta ei ole nagu külalislahkuse programm, et registreerid ennast sinna osalema ja peab siis kõikidel käima. Küll aga ikkagi vastavalt siis enda ettevõtte tegevusalale ja enda huvidele, siis mida rohkem, seda uhkem ikkagi on. Me alustame siis vundamendi ladumisega. Ma arvan, et kohalike inimestena kindlasti teate Virumaast päris palju, aga ikka on tore, kui keegi mahlakalt ja põnevalt meelde tuletab, et mis siin siis kõik toimunud on ja mis need põnevamad lood on ja piirkonna eripärad ja võib-olla mingid ajaloolised pöördepunktid, mis on olnud. Et sellised huvitavad hetked Virumaa ajaloost võtab meil siis ühel veebikoolitusel kokku Vallo Reima, kes on siis väga põhjalike teadmistega ajaloolane ja ise ka siis Virumaa eluollu panustanud, nii et ta on kohaliku eluga väga hästi kursis. Ja see toimub veebis siis meil 28. jaanuar ja seda saab ka järele vaadata, et kes siis kohe ei saa osaleda, siis on võimalik seda ka hiljem vaadata. Ja edasi siis hakkame seda loogiliselt arendama seda juttude jutustamise oskust, et Ida-Virumaa poole peal on siis ka välja töötatud 5 sellist suurt kandvat lugu, mis on ka välisturistile väga atraktiivsed ja nende najal me siis korraldame esimese lugude jutustamise koolituse. Koolitajaks on siis antropoloog ja professionaalne jutuvestja Polina Tšerkassova.
Esimene koolitus on siis Narvas juba veebruari lõpus. See Ida-Viru siis lääne omasid ei tohiks nüüd ära hirmutada, sellepärast et need Ida-Viru lood on lihtsalt seal näiteks, aga Lääne-Virumaal on kindlasti ka lood, igaühel on oma ettevõtte lood. Et see on selline hea näide siis, et kuidas ühe faktidest koosneva loo põhjal sellele loole hing sisse puhuda ja teha ta siis selliseks omanäoliseks ja võib-olla ka siis turismiettevõttega seotud looks. Ja teine Poliina koolitus tuleb meil veel, see on siis lugude jutustamise meisterlikkusest. See siis keskendub just esineja oskusele ja sellele, et kuidas siis lühidalt ja löövalt sisu edasi anda ja kuidas tähelepanu võita, kuulaja tähelepanu, et see siis laiali valguks see iva ja oleks siis võimalikult efektiivne see loo jutustamine ja emotsiooni tekitamine kuulajas. Ja see koolitus toimub siis Jõhvis 4. märtsil. Ja siis on aega, saate kindlasti koolitust, need on ühel Poliina koolitusel olen käinud ka, need on hästi praktilised koolitused, seal saab sellises turvalises sõbralikus keskkonnas ise läbi harjutada lugude jutustamist ja see paneb kindlasti sellise loovuse tööle ja annab inspiratsiooni, et kuidas siis võiks neid lugusid edasi anda ja seda lähme veel vaatame ka märtsis Setomaal. Setod on ju Eestis ühed kuulsamad lugude vestjad ja neil on väga eristuv ja selline omanäoline kultuur seal ka, mida nad siis au sees hoiavad ja just seda, kuidas nad siis uhkusega ja läbi oma lugude seda Setomaad tutvustavad, seda me lähme vaatame siis märtsis õppereisil. Siis on siin üks giiditöötehnika koolitus ka. Kuigi see koolituste sari siis ei ole mõeldud ainult giididele, siis ikkagi tuleb sinna, ma loodan, et palju giide ka, kes eriti palju neid lugusid jutustavad ja aprilli esimeses pooles me siis keskendume just giiditöötehnikale sellel koolitusel. Ja ma siia veel koolitaja nime ei pannud, kuna hetkel ei ole kuupäev veel päris paigas, ma loodan selle tänase päeva jooksul selle jah-sõna saada, aga ütlen siis nii palju, et tegemist on väga kogenud ja väga sellise karismaatilise giidiga. Ja lõpetuseks siis kevadel, jällegi meil kuupäev veel ei ole paigas, aga igatahes kevadel on siis plaanis ka võtta siia samma Virumaale, Virumaa muuseumitesse siis ette üks väike reis ja teeme sellise vaatluspraktika nii-öelda, kuna seal muuseumites väga põnevalt neid lugusid esitatakse, et siis vaatame, kuidas siis meie oma kohalikud neid lugusid siin juba räägivad. Ja võib veel ühe slaidi panna, see on nüüd viimane ja tegin siin väikse kokkuvõtte, et mis see tulemus siis võiks selle koolituste sarja lõpus siis olla, ongi see, et meie kohalik pärand siduda sellise nutika ettevõtlusega, et nendest suurtest lugudest, mis meil siin on, saaksid ka meie ettevõtjate edulood. Ja me oskaksime neid kohalikke lugusid siis kaasahaaravalt jutustada enda külalistele ja läbi selle siis pakkuda ka eristuvat külalislahkust, mis läheb südamesse ja jääb meelde. Et ma loodan, et saab olema tore programm. Ja olete siis kõik oodatud, varsti saadame info ka välja ja saab siis juba otsast peale nendele koolitustele registreerima lõpeta. Aitäh! Äkki on küsimus veel? Aitäh, Anu, suurepärane ettekanne koolituse kohta, et ma usun, et nii mõnigi juba leidis väikse tera, mida ta tahaksid noppida ja nagu ma ennem juba ütlesin ja Anu kordas üle, et sellised teadmised on kasulikud igale inimesele Virumaal, kes üldse külalisi vastu võtab ja turismiga tulu teenib, et üldse külalislahkuse valdkonnas, et saate oma töötajaid saata koolitusele, saate ise ennast koolitada, et pärast teisi õpetada, et minu arust on päris selline suurepärane programm. Ennem kui me slaidid laiali jagame, parandame Virumaa muuseumite nime ka ära, et tegemist on sihtasutusega, et siis Anu aitab muuta. Nii, ja vahepeal, ennem kui ma annan nüüd sõna meie toredale ettevõtjale, et igal
igal sellel info hommikul me sooviks siis kuulda vähemalt ühe ettevõtja kogemuslugu, kes on millegi toredaga hakkama saanud. Täna on meil siis selleks külaliseks Toila mereresto, kes siis pälvis tunnustuse eelmine aasta, et parim seiklus oli vist Ida-Virumaal, eks. Ja siin ka üleskutse, et ettevõtjatele, et kui keegi soovib oma edulugu või mõnikord on lahe tutvustada ka selliseid lugusid, kus võib-olla nii hästi ei läinud, et teisi inspireerida selleks, et võib ka teistel võib ka midagi juhtuda või siis sul on midagi toredat jagada, et kes tahab meie koosolekul oma esitlust teha ja endast rääkida ja kedagi ka koostööle kutsuda, siis julgelt võtke Kaspariga ühendust, et kaspar.lood@virol.ee, et hiljem saadame kindlasti kirjaga neid andmeid ka. Ja mis veel selle koolitusprogrammi puutub, siis esimesed registreerimised on juba saadaval meie kodulehel selle nädala jooksul, siin kuskil neljapäev, reede ja järgmise nädala uudiskirjaga, siis TMO uudiskirjaga tulevad juba siis kõik lingid ja registreerimised, nii et kes SMS saate registreerima hakata. Aga nüüd siis annan sõna Valentinale. Ja, no tere veel kõigile. No ausalt öeldes ma presentatsioonidega tegelesin viimati ülikoolis ja mul oli see päris raske see kord. Ja alles siis, kui ma saatsin juba Kasparile, ma mõtlesin, pole lisatud veel seda ja ma natuke siis lisan ka infot nii jooksvalt. Ja ma olen Toila mereresto perenaine ja me avasime oma restorani 23. aastal endise Toila Sadama kõrtsi kohal ja tegime seda selles värskes Skandinaavia stiilis. Mis on veel tähtsamast momentidest, et see, et me oleme, kuna asume otse mere ääres, paljud mõtlevad, et me oleme just galarestoran. Päriselt see ei ole nii. Me ei keskendu mingises kindlas piirkonna köögil, vaid lähtume hooajalisusest, kaasaegsetest trendidest ja oma peakoga fantaasiast. See on selline sissejuhatus. Eelmisel aastal me saime rahvalemmiku titli parima hooajaseikluses konkursis ja see oli meil koos kokkamine peakokkaga. Ja see aasta, järgmine slaid, palun. Ja, mõtlesime välja intellektuaalse mereresto ja siin tunnustas meid nii žüriiliikmed kui ka rahvas. Ma natuke teen veel ühe sissejuhatuse selles, et te saate aru, mis kujundab välja see intellektuaalne mereresto. Kujutage ette, et kord kuus muutub meie restoran kruiislaevaks, mis randub iga kord erineva maasadamas. Meie külalised reisivad 3 tunni jooksul ühest kultuurist teise, maitsevad kohalikke toite, kuulavad muusikat, osalevad meistriklassis, töötubades ja lähendavad lõbusa viktoriini. See ei ole lihtsalt õhtusöök, see on seiklus. Veel natuke lisan, et mis on kõige tähtsam moment, kui me mõtlesime välja selle mereresto, intellektuaalse mererestot, et me loome selle programmi iga kord 2 keeles. See toimub nii eesti kui ka vene keele auditooriumile. Järgmine slaid. Kuidas me loome seiklused? Kõigepealt me lähtume sellest, mis meil on. Ja me oleme restoran. Ja peamine fookus peab olema just toitus. Ja kuna me ei keskendu mingises kindlas riigis ja piirkonna köögil, selles mõttes meile on päris lihtsam, kuna meil on ka nii Aasia toit kui ka mingi Vahemere toit, meie kohalik Euroopa ja siin ainult piirang on see, kas peakokk on nõis minu ideega või mitte. Meil on teine hea aspekt, et see on meie meeskond. Ei, eelmine. Jah, mitte. Meie meeskond, meil on päris suur saal.
Tavaliselt me võõrustame kuni 60 inimest, aga meil oli rekord, kui meie juurde tuli üle 100 inimest. No, nad olid nagu kilud päriselt, aga seda saab küll korraldada. Ja muidugi meil on toetavad professionaalid, meie head sõbrad, need on õhtujuhid, helitehnikud ja fotograafid. Järgmine slaid. Ja siis me näeme, mis meil on. Ja arvestame nii enda kui ka auditooriumi võimalustega. Me pakkusime juba varem erinevad muusikaõhtud, vabaõhudiskod, degusteerimised, erinevad töötoad, see oli meil maalimine, ehede loomine, käsitöö stabiliseeritud lilledest, aga tulemast ei ole alati ootused õigustanud. Miks see juhtus? Sest võib-olla see on mingi hooalisus, inimeste rahaline seisukoht. Tihti see just mõjub. No ja muidugi restoranis ei pakuta ainult toitlustust, vaid ka emotsioone. Minu mõttes ma alati mõtlesin, et kui sa pakud restoranis ainult toitlustust, sa iseennast ehitad mingid piirangud. Kui sul ruum võimaldab pakkuda midagi kõrval, sa peab seda alati kasutama. Järgmine slaid, palun. Nii. Jälgime trende ja tunneme, et miks mul sellised pausid, kuna siin presentatsioon natuke on muudetud, kui ma seda ehitasin ja siis jooksvalt püüen seda jälgima. Nii, jälgime trende ja tunneme huvi selle vastu, mida külalised sooviksid. Me mõistame, et meil on omad piirangud eelkõige Eesti kohtade arvu osas. See on just sellest jutt, et kui me pakkusime üle 100 inimestele üritust, see ei ole nii hea mugavus ja muidugi, kui inimesel midagi ei meeldi, siis see lõppmulje jääb mitte nii hea, kui me seda ootame. Meie tugevused muidugi see on see meie peakokk, kes on valmis igas väljakutseks. Noori aktiivne meeskond, see jutt rohkem minust ja minu teenindajate meeskonnast. Suurepärane õhtujuht, see on minu suur sõbranna Antonina, kes oskab nii vene kui ka eesti kui ka inglise keelt väga ilusasti. Miks me saame seda väga hästi kasutada? Professionaalne tehnik ja fotograaf. Siin võib-olla ma lisan, näete mulle palun järgmise slaidi. Ei, tagasi siis. Ja siin kokkuvõtteks, inimesed soovivad lihtsamad ja lõbusamad meelelahutust. Ma kirjutasin varem sellest, et me jälgime ka inimeste huvi, mis on praegu aktuaalne ja see ei toimu nii, et me küsime nende käest. Mina ka käin erinevatest üritustest ja osalen seal ja suureks näidiseks oli see, et meil venekeelses auditooriumis siis toimuvad praegu sellised mängud, nagu nad nimetavad mozgoboyne, see on ajude mäng. Ja see on mõeldud just suurtele seltskondadele, et näidiseks need mängud toimuvad juba 4. vist aastat ja kui meil toimub selle mängu sünnipäevamäng, see toimub Tammiku rahvamajas ja siia tulevad üle 200 inimest. No see on väga äge, kui nii palju rahvast, nad tunnevad ühe huvi ja tihti mind küsitakse, miks sa ei korralda seda mererestos, kuna mul ruum lihtsalt ei võimalda seda teha. Ja siis me hakkasime mõelda välja, et kuidas me saame seda teha, et pakkuda inimestele selle lõbu ja arvestada seda, mis meil on. Me oleme restoran. Ja siis ilmus just see mõte, et kui me lähtume sellest, et mõtleme välja sellele rännaku, kui me iga kuu pakume ühe mängu ühes kindlas riigis, me vahetame need dekoratsioonid, kaunistame lauad sõltuvalt sellest riigist, kuhu me liikume, pakume toitu, mis on seotud just selle riigiga. See
muidugi toob raskusi meie jaoks, kuna see ei ole nagu see rutiin ja tavapäevane elu. Aga see muidugi toob inimestele rõõmu ja minu jaoks alati oli see, et kui sa teed midagi südamest, kui sa arvestad mitte ainult inimeste huve, vaid sa tunned ise, et sa tahad siin olla. Vot see muidugi toob kasu ja selle lõpliku tulemuse. Teeme selliseid asju, kus soovime ka ise päriselt osaleda ja teeme seda südamest. Vot just see mõte mul oli. Ja me korraldasime juba ühe sellise mängu intellektuaalse Meresta. See toimus 24. detsembril ja see oli seotud jõulupeoga ja kestis meil meelelahutusprogramm kestis 6 tunni jooksul. Küsimus, kas ma vastan kohe? Ja kui kellelgi on midagi küsida, siis kindlasti, et juba esimene Külli soovib küsida, palun küsi. Mul on selline nüüd, ka siin on lihtsalt väike näpukas, aga kui on Hiina horoskoop ja siis pakutakse Hispaania toitu, et kas seal on nüüd segadus või tegitegi sellise kompoti? Ei, see ei ole segadus, see oli just nii, kuna Hispaania meil on seotud väga selle punase värviga, selle väga tõelise emotsioonidega ja elamusega ja me just pakkusime see tõttu, et see nagu see tuli, Hispaania ja kõik see on seotud. Ja meil oli selline 6-tunniline meelelahutusprogramm, mis sisaldas tantsu, temaatilist performance'i meie suurepärase õhtujuhi poolt, nii interaktiivset mänge. Ja miks on veel tähtis, et kui see mosgaboine, mis toimub vene keeles, see on pigem selline väga rasked intellektuaalsed küsimused. Me mõtlesime, et inimesed rohkem soovivad selliseid mängu, aga pigem for fun. Et mõnusalt aja veeta. Kõrval me pakkusime gurmeelamust. Kõik road oli inspireeritud just Hispaania traditsioonidega. Külaliste tagasiside oli üliäge. Programmiga jäid kõik rahul. Meil oli 67 inimest ja see oli 10 võistkonda. Nad mängisid siis omavahel, see oli selline võistlus väike ja lõpuks üks meeskond said selle tapas, Hispaania tapas komplekti, mida nad siis saavad kodus oma seltskonnaga siis ette valmistada. Väga äge, et kui te panite tähele, siis Anna lisas siia chati vestlusesse ka mõned lingid, et esiteks selle, kust saab selle seikluste kohta rohkem infot ja siis ka see, et kus saab videotes siis näha neid seiklusi. Et minul oleks, Valentina, sulle küsimus, et esiteks on nii ägedad ideed, sinu ettekanne tuli suurepäraselt välja, sa ei pea üldse muretsema, kuidas sa esitlustega hakkama saad, et see on nagu pisikene, sellest saab nagu pisikese koolitusvideo teha teistele ettevõtetele, et kuidas siis tegelikult oma pisikese ettevõttega ellu jääda, sest sa pead nagu ühele põhitegevusalale nagu miljon asja juurde panema ja teil on see nagu ülihästi välja tulnud. Minul on küsimus selline, olles ka ise umbes sama ala ettevõtja, et kuidas te seal mere ääres endale tööjõu leiate? Kui lihtne või raske või milline väljakutse see on? Tööjõuga, no muidugi kokkadega see on suurem raskused. Kokkadega see on meil suur probleem, isegi kui me jälgime, mina jälgin ausalt öeldes kõik need võistlused, mis kokkade vahel toimuvad ja seal toimub see ka kutsehariduskeskuse õpilaste seas. Ja nagu ma tean, kõik head kokkad, kes saavad jääda siin, nad lahkuvad kuskile kas Tallinna või Tartu suunas ja kuna seal on võib-olla suurem palk, mingi suurem kindlustunne, sellega kindlasti on raskused. Teenindajatega ei ole päriselt nii, kuna osa teid teab, et mul on päris, miks ma ütlen, et see on minu pere, kuna osa minu töötajatest on minu pereliikmed. Ja minu vend töötab algusest teenindajana
ja tihti juhtub nii, et tal on üks tuttav, teine tuttav, kuna tal on 20-aastane, siis need poisid ja tüdrukud väga hästi sobivad meie töös. Sul on väga hästi organiseeritud. Ja sellega on lihtsam. Kas on mingi hea retsept, kuidas head kokka enda juures hoida? Keda? Kokka? Kuidas head kokka enda juures hoida? Sul on ju väga hea peakokk täna. Ma ei tea, kuidas ma saan elada ilma temata. See on päris nii. No, võib-olla minu salades on see, et ma ei ole boss nagu boss. Ma olen kindlasti tiimi tööliige. Et ainult kui me kuulame üksteist ja suhtleme oma vahel, me ei puuduta kokku nii päriselt vabaelus. Kui tööl meil on väga soojad suhted ja kui ilmub mingi probleem, sa pead alati rääkima ja seda lahendama. Muidugi minu kokk, teda ei ole ainult kokk. Ta tegeleb veel motorattadega, midagi veel, mis on seotud autodega ja iga suve jooksul ta ütleb mulle, et ma saan lahkuda. Lihtsalt, mul on seal väga hea tulu. Milleks ma siin kogu aeg olen nii väsi, nii rasked siin köögis ja tema on selline peakokk, kes mitte ainult jälgib, kuidas kokkad töötavad. Ta on ka protsessis. Tuleb alati laveerida. Aitäh. Igal juhul väljakutseid on. Kas kellelgi on Valentiinale veel küsimusi? Muidugi saab Valentiinale ju ka privaatselt kirjutada ja küsida ja veel parem Toilasse külla minna, eks ole, ja uurida, et kuidas läheb. Et kui me natukene olemegi juba siin muidu siis ajajate, suur aitäh sulle, Valentina, et väga äge ja inspireeriv ettekanne. Ja meil on jäänud veel üks sõnavõtt täna. Ja muidugi kõike, kes ei jõua siin veel kuulata, saab pärast, eks ole, järgi kuulata, et lõunast alates on kindlasti tänane salvestus ka meie YouTube'i kanalis olemas, et kui te YouTube'ist Virumaa TMO otsite, siis te leiate selle üles ja kindlasti ka meie sotsiaalmeedia lehelt. Ja nüüd ma annan sõna Ingele, kes siis on Rakveres nii arendus- kui turismispetsialist ja räägib meile siis kiirelt sellest, et mida Rakvere linn turismiettevõtjate heaks teeb. Palun, Inge. Tere hommikust minu poolt. Ma luban, et ma teen ajatasa. Et Rakveres tegeleb turismiga 3 inimest. On siis linnapea, mina ja turismi-infokeskuse spetsialist Valentina. Ja mida me siis ettevõtjatega teeme, et me jagame neilt saadud infot sotsiaalmeedias, teeme erinevaid postitusi. Käime nendega koos messidel ja pakume ka Rakvere linna ettevõtjatele võimalust tulla tasuta meiega messile. Ja kui nad siis ise kaasa tulla ei saa, siis nad saavad meiega saata sinna materjale, mida tehakse ka päris aktiivselt. Et juba Soome messile on väga mitmed ettevõtjad oma asju toonud ja kes seda sellel aastal teinud ei ole, siis juba ette infoks, et läheme sinna ka järgmisel aastal, siis teate valmistuda. Mis me siis veel teeme? Pakume koolitusi ettevõtjatele ja praegu me vaatasime huviga, et mida on TMO oma koolituste listis pakkumas, siis teame enda plaani seada ja kindlasti sellel aastal ka paar koolitust ettevõtjatele pakume, et selle kohta jagame ka teile kindlasti infot. Siis jagame infot Puhka Eestis võimaluste kohta, seda siis koostöös Victoria ja Valentina teevad meil. Kutsume ettevõtjaid sündmusi lisama Visit Rakvere lehele ja seda võimalust me ei paku mitte ainult Rakvere linna ettevõtjatele, vaid pakume ka maakonna ettevõtjatele. Et me täpselt nagu eelkõneleja rääkis, et meie jaoks on see koostöö ja meeskond hästi oluline, et kui inimene tuleb Rakveresse majutuma, siis me ei keela tal minna ei Vihulasse ega Toilasse vahepeal tantsima, et ta siia tagasi tuleks. Et see teadupärast aitab pikendada ka seda viibimise aega. Ja teen ka üleskutse, et kellel on midagi põnevat tulemas, siis lisage Visit Rakveresse oma sündmused ja olete paremini nähtavad. Et nopime sealt ka asju üles ja paneme endal Rakvere turismi-infokeskuses ja kuidas seda siis nimetada, ekraanidele, mida siin on meil lausa 3 üles informatsiooni nende sündmuste kohta.
siis kõik ettevõtjad on alati teretulnud meile oma informatsiooni tooma, kes veel kasutavad pabervoldikuid, siis need on Rakvere TIK-is igati oodatud. Ja kui mõni ettevõtja soovib endale saada Rakvere linna voldikuid vastu, siis ka neid jagame lahkesti, et on siis tegemist kohvikuga või hotelliga või kodumajutusega või tuleb lihtsalt kellelegi ettevõtjatele keegi külla ja ta soovib Rakvere kohta rohkem infot jagada, siis ta saab meie käest seda materjali võtta. Ja sellel aastal, enne ma messe mainisin, oleme me minemas matkamessile, nagu ka siit väga mitmed ettevõtjad. Ida-Viru kindlasti on kõigil 3 messil olemas ja lähme me ka Baltuurile Riiga ja läheme ka Tuurestile Tallinnasse, et kui on ettevõtjatel soovi, eelkõige siis Rakvere ettevõtjatel, siis saab veel brošüüre tuua jagamiseks nii Baltuurile kui Tuurestile. Et see oleks lühidalt kõik, võib küsida julgelt. Aitäh, Inge. Ja siis kõigile paar siin täpsustust, et siin on sõnaühend TIK, kes ei tea, mis on TIK, siis on Turismi Infokeskus, selle lühend. Ja Rakvere on ka tegelikult osa, ehk siis üks partner Virumaa DMO-l, ehk siis me tegelikult teeme igapäevaselt väga tugevat koostööd ja Rakvere siis linnast nii Valentina kui Inge on ka meie tiimi liikmed, nii et see koostöö on nüüd juba 2 aastat hakkas ja on väga äge olnud. Ja Küllil on küsimus, palun küsi Inge käest. Aitäh. Inge, ütle palun, kas Narva-Jõesuu võib ka sinna TIK-i tuua oma suveürituste kalendri? Ja ikka, see on väga oodatud. Loomulikult. Kindlasti teeme seda siis. Meil on hästi palju laienenud selline ürituste kava ja oleks tore, kui lisaks Ida-Virumaale tuleb ka näiteks Lääne-Virumaalt või üle kust iganes, kes külas käivad, siis on ju väga tore, kui nad saavad sellise info kätte, mis tulemas on. Mina omalt poolt soovitaks küll sul isegi neid Tallinnasse ja igale poole mujale saata ja ka Saaremaale. Meil on siin Saaremaa luuraja täna täitsa olemas, Saaremaa DMO juht, nii et ma usun, et sinna on ka lubatud oma materjale viia, sest saarlased, seal käivad küll ka turistid, eks ole, kes Saaremaad külastavad, aga saarlased võib-olla ka tahaksid Narva-Jõesuusse tulla. Selge, ja ega meil ei ole kõiki turistide vastu üldse midagi ja me kindlasti võtame kaasa, olen ise matkamessil olemas alates 15. kuupäevast, nii et meil selle eventide või siis üritustega selle kalendri võtan ka kaasa, nii et kui Inge on seal olemas, siis me saame juba seal natuke jagama. Väga tore. Oleme ka alates 15. kuni messi lõpuni olemas. Võib-olla üks väike kild veel, et me oleme siis selle DMO hetkel on ka veel lahema, aga et me oleme roheline sihtkoht, kes omab siis hõbedaset meie selles DMO seltskonnas ja et oleme ka värskendamas oma seda taotlusvormi. Ja et siis ongi Rakvere linn nüüd siis suvest alates vist ainus, kes Virumaa DMO lippu kõrgel hoiab Green Destinationi koha pealt, et need asjad on natukene võib-olla siin segaseks läinud, aga võib-olla meil õnnestub igasuguseid selliseid rohepiirkondasid, kestlikke piirkondasid ka juurde teha. Ja ma olen tänulik kõigile, kes viitsisid meid täna lõpuni kuulata ja kindlasti on palju järelkuulajaid, tervitan teid ka ja siia koosoleku lõppu mul on üks selline kiire info, et panen selle poole tunni jooksul ka Virumaa DMO Facebooki lehele üles, et äkki keegi teab kedagi, kes soovib turismitööd teha, siis Narva linna on otsimas endale uut turismikoordinaatorit, konkurss käib, nii et kui te teate kedagi, kes sobiks sellele tööle hästi, siis julgustage kandideerima ja ka Narva linn on üks Virumaa DMO partneritest, nii et meie soovime endale toredat kolleegi, kes siis Narvas meid esindaks, et natukese aja pärast Virumaa DMO Facebooki lehelt, siis saate juba linki vaadata ja saate jagada, et Narva saaks hea turismitöötaja. Aga kui kellelgi hetkel praegu midagi
muud ei ole, siis kohtume teiega jälle 10. veebruaril ja tuletan meelde, et kõike saab järgi vaadata meie YouTube'i kanalist, Virumaa DMO-st YouTube'i kanalist ja slaide jagame ka siis virumaadmo.ee kodulehel ja kindlasti jagame ka uudiskirjaga. Anu, sul on nii nunnu kass. Aitäh, kassid on kõik nunnud. Ja siis, kes messile lähevad ägedat messielu ja kohtumiseni, siis mina siis tulen Tallinna Äriamessile. Helistage, kirjutage, kui ettepanekuid on. Aitäh! Aitäh, nägemist! Aitäh!